Hello, Zomite i dam zel hia? Tuni i omna ciat ah Topa Jesu hong suah ni a mangkim thei ciat dingin ah hong lamen ing ei. Ei Topa Jesu in ah ama pumpi a nuntakna mihing banga lim hong lakna, ei leitung mite adinga, nang le kei ading hong kipiakkhiatna telsiam ngiat a, Pasian sungah i nuntak theih ding le i mailam i nuntakna ah ama hanga lungdamna a nei nai lote nei ngiat a, a nei khinsaten zong i khahsuah het loh ding. Tua tuni Topa Jesu suah ni nopna lungdamna nang le na innkuan tungah hong tung hen ci-in ah thupha hong puak masa ing ei. Tuni Christmas ahi hangin ah leitungah pen thuthang ci diam, thusia lasia pen bei ngei tuan lo ahih man om sunsunte gen ni maw? A masa bang gen masa ding i hiam cih leh Israel in ah amau le amau in thauvui thautang galvan suak ve maw? A bawl nading vua Israel sum shekel 350 billions hi in ah, hih shekel i cih pen a thei lo khawng i om zenzen leh Israel te i sum simna hi maw? Lai Siangtho sungah bang sim le hangin ah shekel tua zah tua zah om, tua pen Israel te sum simna in ah, hih pen American dollar tawh hi leh bel 110 billions bang tung hi in ah, billion 110 man galvan bawl ding cih thu hi in ah, tua galvan bawl ding a cihte pen bang namte hi ding cih bel kithei lo ahi hanga, amau i bawlnop bangbang suak mai ve maw? Bang hang hiam cih leh Netanyahu in a genna ah, ei le ei in zong galvan i neih ding kisam hi. Gamdang mundang pana i lak det, mah Kawlte pau le i aku det maw? Amau tungah i kingak den pen i ma zang lo hi ci uh ma nei ve. Israel bang pen bangci deh amau le amau in ah galvan bawl zo henla a deih bangbang in bawl thei uh hi leh bel tua sang mazang zaw lai hi ci ni. Tuna amau bang hi leh America ni huhna tam pian pen hi na tawh lo, a dang Jew gam pan zong a huh om hang tuate bang tu lamah khawl zong om ai cia, a deih bang vua zong ma bang lo hi na. Na khat peuhpeuh i cih bel ei le ei mah in nei ngiat leng nuam pen hi mai, puan khawng zong tampi nei leng nuam ni ai kawmkawm sang cih dan mah. Sum le pai a zong van khat limlim ei mah in nei ngiat leng nuam hi. Tun Israel te zong amau le amau a gam uh a kip theih zawk nang le a lungmuan zawk theih nang uh a, galvan amau le amau in bawl ding cih hi na. Hih galvan bawlna cih tawh kisai pen thautawi khempeuh a dingah kisam hi mai. Gentehna tu laitak bangah i Kawlgam a thautawite a koma khat peuh hiam in ah, gentehna AA te bang ci mai ni, thauvui thautang bom khawng ahi zong amau le amau in bawl thei henla, bawl zo uh hi leh, noptakin bawl thei uh hi leh thahat mahmah ding uh cih dan. Tua bangmah i Zogam sunga te zong tua bangmah ci ni. Tua pen thu masa ci ni. Nihna ah bang hiam cih leh Thai gamah pen ei Kawlgam mi tam mahmah. Ei Kawlgam mi ka cihte Burma a mite tam mahmah in ah bangzah taka om liang hiam cih leh 6 millions, lak 60, teng 60 bang om liang hi in ah, tua teng 60 om ten pen a tamzaw nasem hi in ah, tua lo hih gamer i cihte khawng le YouTuber cihte, tua khite a tuamtuam tampi om ci ni. A hang a tamzaw pen nasem kihi veve in ah, Thaite in zong pen Kawlgam mite neu muh mahmah le mudah mahmah uh. A hang tu lam ciang bel tampi tak phadawm ci ni, dang a bang hi leh bel tua sang zong suk zaw thamtham lai ci uh in ah, Thai a 6 million om hanga pen a nuihzak huai mahmah khat bang om hiam cih leh, tu tunga SAC te in ah kiteelna a bawl ding uh pen, na khawl pak vua, hih pak ni ngei maw. Tu tunga SAC te in ah kiteelna a bawl ding uh tawh kisai ah vote a lakna vuah mi 300 zong ngah zo lo mawk uh ei ve. 6 million val om lakah 300 in zong ngah zo lo bel nuihzak huai pah mah ci ni. A genna vuah bel hih SAC te in ah leitung mun 50 kim maw, gam 50 kim ah vote khiat theih nadinga mun a bawl uh, zum a bawl uh hi in ah, a hang hih Thai in ah SAC te a kideih lohna tak pulak hi ci uh zong ci, tua bel amau i thutawng bangte tawh gen thei siam zong thei ban khang, a hang i gen nop tak pen ahih leh mi tam mahmah napi in vote tawm ngah hi in, tua bek tham lo a bang thusia khat om lai hiam cih leh, Kawlgam mite pen sum kihaksa, Kawlgam khuahun sia mahmah ahih ciangin gamdang khempeuh pai theihna munmun a kipai ngeingai in ah, sum kizong ngeingai in, Malay ah zong tampi tak om, India khawng ah zong tampi om, Thai ah zong tampi om ci pak ni. Hi in ah Thai ah pen Kawlgam mite man den puak zel, Malay ah zong tua bang hi in ah, zani tu kim tengah Thai ah bang thu om hiam cih leh, mi amau pen bangci dia Tayawen lo maw, Kawlpau in tayawen lo cih cianga, ei pau bangci gen dih a le, kumpi theihpihna om lo a gam sunga om gamdang mite a matna vuah 12,000 bang man uh in, tua bel gam tuamtuam hi inah, tua lak pana Kawlgam mi pen 5,000 bang kihel in, tua pen tampi a mat pen uh nambat khatna hi inah, tua khit banah Sente zong kihel in, tua pen 2,500. Sente i cih zong amau gam bekah a na om lo dan hi veve ci ni. Tua a mat uh 5,000te pen Kawlgam ah puak kik ding ci inah, puak kik le uh bang suak ding ci bel kithei lo. A lauhuai thu khat pen bang hiam cih leh, hih Kawl Mali khawng pana hi zong a matte uh, a puak kikte uh pen SAC tenah front line khawng a paisak mawk uh inah, a kamsia bang lakte maw, tua pen dahhuai mahmah hi in, tu tunga Thaite in zong va puak kik le uh pen SAC te khut sung mah hi mawk thei ding ahih teh, tua pen thu ngetsak ni. Dahhuai mahmah hi, bang hang hiam cih leh nuntakna haksatna hanga gamdang kipai, sum le pai kizong hi napi in, mare, front line khawng lut ding cih mawk pen hi thei lo ngiat hi inah, tua banga haksatna tuak, gentheihna tuakte a dingin ah i hih theih sunsun, sum le pai tawh i huh zawh kei le zong thungetna tawh, huh zo i hih teh thungetna tawh ma pang ni. Tua khit takteh a thumna ah Elon Musk i hauhna gen pah kik ni inah, Elon Musk pen zan diaka billion 700 val tawh a hauhna leitungah a hau pen ahi khit banah a dem zo ding om lo zah khata hauh toh behbeh inah, Elon Musk i hauhna pen a tawma kong gen nop khat, AD 1 maw, Topa Jesu suah kum ci mai ni maw, a tawmin theih pak ding, a Lai Siangtho thu lo kei danin pai pak kei ni, mi khempeuh uh tel pak ding inah, AD 1 kum pan ni khata dollar 10,000 ngah dingin, tua pen tuni tan dong maw, 10,000 hi paisuak ding. Nisim AD 1 a kipat ni khat pan tu a 2025, December 25, 25 ni dong ni khata dollar 10,000 ngah lecin Elon Musk i neih zah pha zo na het lo ding ci maw kai ve. A lamdan dan Elon Musk pen a hauh dan. Hi inah a hanga mite pen mawk hauh lo. Ei mite pen kam khawng um mahmah e maw. Nasep kul lo kam phat leh ci khawng cianga ci mai leng upna khawng kisai het lopi a bulphuhte hi ve. A taktaka upna i cih pen nasem ding um ding e maw. Upna pen kha thu ahi ve masa. Kha thu pana taksa thu ah Pasian inah hong piaknop thuphate hong laih thei hi inah, i upna pen nasem lopi a hau ding cihte pawl ahi lo ding. I upna pen sum zong lopi a sum nei mema ding, kampha in hau ding cihte ahi lo ding thupi. Bang hang hiam cih leh leitungah i cih pen Lai Siangtho inah na vawh bangin na at ding hi a cih mah banga, le tua na vawh bangin na at ding hi cih pen vantung tawh kisai masa lo, leitungah i nuntak sunga a kine ding, a ki-at ding i vawhte hi inah, na i hanciam le a gah kine ding, nasep i hanciam le a gah kine ding, i cihtak le a gah kine ding hi inah, Elon Musk te khawng hi dan a hauh uh pen hi ci ngaihsut leng a lamdang hi lo. Kawlte paunak ah pen tuitamna ah guah zuk behbeh hi ci inah, guah zu hi ci le phadawm lai, zuk behbeh hi a cih dan mah Elon Musk te pawl pen a hauh khit mahmah uh ciang nak hauh lo semsem lai hi mawk a ve lamdan dan. A hauhna pen bangci liang hiam cih leh, tu laitaka leitungah a hau penpen Elon Musk, a nambat nihna i a hauhna sang, amah pen a hauhna billion 500 bang kikhai lai ci mawk a ve. Hauh citaka hau hi inah, hih Elon Musk i gen khat pen thupi ka sak mahmah ang gen leng, mi mawkmawk khat inah mi thupi khat maw, mi lawhcing khat, mi lian mi sang khat a suah theih nading inah teel thei hi ci a ve. A cihnopna amah pen nasep a hahkat mi hi inah, kam cihte maw, luck cihte khawng a um lo mi hi inah, laisim ngiatngiat, nasem ngiatngiat, tua banga a hauto, a khangto mi ahi ci a man pen mi khat inah ama i khantoh mi thupi a suah ding teel thei in ka um hi ci ngiat inah. Tua ciang a dang khat a kisai kei phial zong gen leng, a gen khat pen ahi mahmah khat pen, kumpite in maw, government inah budget nei lo hi ci. A taktaka government inah gentehna putek pitekte kum tua zah a phate sum tua zah kipia ding hi, huhna tua zah kipia ding hi, tua tua a ding inah government in budget tua zah zang ding hi cihte pen a taktaka government in sum a nei hi lo hi. Ahi hanga mipi i piak khempeuh government in a zang kik hi zaw hi ci hi ve. Tua pen mi tampite in kithei kha lo hi ci-in ah, tua zong man mahmah ci ni. En kumpi khawng a hau mahmah i sak leh na hi lo. Ahi hangah a mipite i zawn leh i kumpi a zawng ding hi pah. A mipite i hauh leh tax khawng pongman hoihtak i piak leh i kumpi a hau ding cih thu hi in, hih Elon Musk i hauhna bel tua ciang gel leng tel mahmah ding ci ni. I Kawlgam vai zong lunglut huai mahmah ci ni. Bang hang hiam cih leh tu kha December 28 ni cih pen zing le thai teng, thai kik teng hi ziau ding in ah, kitelna bawl ding a ci uh hi in ah, mipi in ki-ut lo, kilunglut lo hi in ah, ahi hangah amau a hih theihna mun tak teng luah a na bawl sawm hi in, i Zomi, i Zogam sungah bang thu teng piang ding cih bel thei khang, koici banga vaihawm ding cih bel ken zong thei lo. Ahi hang Topa in ah i Zomi le i Zogam a ding a siang hialsak kei inteh cih bel ka lametna hi. Bangbang hi leh thugen ding tampi zong om kawmkal ah, Merry Christmas ahih teh hun nuam zong zang nuam tek behbeh lai ding ahih man maw, zing le thai lamah thuthak omte kigen sawn zel ni ci-in ah ka thu khup nuam ing ei. I omna ciat ah Topa in hong ompih ciat hen aw maw Zomite. Ka lungdam ei.